Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Miftah. Pada kali ini kita akan membahas wali-wali humul di kota Bangil yang insya Allah akan tayang setiap Ramadan sebelum berbuka puasa. Sebelum kita masuk ke video, yuk dukung channel ini dengan cara mensubscribe, like, dan share kepada teman-teman atau sanak keluarga supaya mengerti kewalian wali Bangil. Di Bangil banyak sekali akan pengajian-pengajian yang dilakukan oleh beberapa ulama. Salah satunya adalah pengajian di Musola Persatuan Pemuda Ahlus Sunnah wal Jamaah Bangil atau yang disingkat Musola PPAP. Musola ini didirikan oleh Kiai Haji Khairon Husain pada tahun 1963. Musola PPAP merupakan pusat penggerakan dan pembekalan ilmu agama Islam bagi para pemuda Aswaja Bangil. Harapannya agar para pemuda menjadi benteng di pelosok-pelosok desa. Kiai Haji Khairon Husain merupakan selaku pembimbing dan pengasuh tentang dalil tahlil, talqin, manaqib dan lain-lain yang setiap hari menjadi tradisi amaliyah umat Islam Indonesia khususnya kota Bangil. Salah satu kitab yang beliau ajarkan kepada para pemuda muslim saat itu adalah kitab Ad-Dzakiratus Tsaminah li Ahli Istiqomah atau kitab yang menjadi simpanan berharga karya Kiai Haji Muhammad Syarwani Abdan Kauman Bangil. Kemudian beliau meneruskan dakwah amaliyah Aswaja tersebut melalui radio RDA 45 Kauman, radio Bintang 9 Keresian, dan radio Kembang Gading Pandean Kidul dalam Bangil. Bahkan dakwah amaliyah Aswaja dikembangkan oleh Kiai Haji Khairon Husain melalui majalah Aula milik PWNU Jatim yang beralamatkan di Surabaya. Dengan harapan agar jangkauan dakwah amaliyah Aswaja Bangil difahami oleh umat Islam secara luas ke seluruh Jawa Timur dan seluruh Indonesia. Di samping itu, Kiai Haji Khairon Husain adalah sebagai ulama pengasuh Pondok Pesantren Putri Salafiyah dan sebagai takmir Masjid Agung Bangil. Kiai Khairon Husain merupakan ulama yang mengedepankan adab dan mahabbah sebelum pendekatan kepada ilmu. Ketika hendak berdakwah, beliau terlebih dulu mengamalkan sebagai contoh bagi umat Islam saat itu, sehingga apa yang diucapkan sesuai dengan perbuatan sehari-harinya. Seperti 1. Beliau selalu menjadi orang yang pertama mengucapkan salam kepada sesama muslim dengan wajah tersenyum penuh keikhlasan. 2. Beliau menghormati siapapun dengan menggunakan bahasa Jawa halus sekalipun terhadap anak-anak, terlebih lagi kepada orang tua. 3. Beliau orangnya dermawan, terutama kepada keluarga dan tetangga fakir miskin serta anak yatim. 4. Beliau orang pertama yang berziarah kepada sesepuh ulama yang masih hidup maupun yang sudah meninggal dan diikuti oleh murid-muridnya. Kemudian apabila bertemu dan memandang wajah beliau, maka kita selalu mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Kisah, Kiai Haji Khairon Husain ketika memasuki bulan Sya'ban, maka beliau mengajak murid-muridnya untuk ziarah ulama yang sudah meninggal di daerah Bangil. Dan ketika lebaran, beliau mengajak murid-muridnya untuk berkunjung kepada ulama yang masih hidup. Hal ini menunjukkan bahwa Kiai Khairon Husain menuntun muridnya akan cinta pada habaib dan ulama.
Al-Kisah, Kiai Harun Husain setiap selesai melaksanakan sholat subuh, beliau selalu keliling ke rumah para janda dan fakir miskin untuk memenuhi kebutuhannya. Al-Kisah, ketika beliau sedang sakit dirawat di RSU Dr. Sutomo Surabaya, beliau sempat mengislamkan seseorang non-Islam menjadi mu'allaf karena wajah dan adab beliau sangat mulia. Hingga pada tahun 1987 beliau pulang ke rahmatullah dengan meninggalkan semua akhlak dan ilmu beliau dan dimakamkan di Pondok Pesantren Putri Salafiyah sebagai tempat beliau berkhidmah. Allahumma ufir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Semoga kisah ini bisa menjadi kita semangat akan belajar ilmu, mengamalkan akhlak, dan menjadi suri tauladan bagi kita semua. Al-Fatihah.